yo soy Simone y les voy a enseñar a hacer un pastel casi mágico que todos los niños lo pueden hacer. Los ingredientes son chocolate, son 4 cucharadas, 2 cucharadas de azúcar, 4 cucharadas de harina de trigo, 3 de leche, 3 de aceite, un huevo, un cuarto de cucharadita de vainilla, chocolate blanco oscuro o le pueden poner pasas y nueces. Vamos a ponerle el chocolate, luego el azúcar, luego la harina, luego la leche, luego el aceite, el huevo, luego un cuarto de cucharadita de vainilla. Lo revolvemos bien. Que no quede ningún grumo. Vamos a meter al le ponemos el chocolate y ahora sí lo vamos a meter al microondas por 5 minutos. También puede ser 4 o 3, depende del tipo de microondas. Ahora sí, les voy a enseñar cómo quedó el pastelito. Agárrenlo con mucho cuidado porque está muy caliente. Así queda, mira. Espero que les guste. Suscríbanse a mi canal y nos vemos el próximo video.